di konopu nasida. Lukas 2 ayat 30 sahat rodi ayat 32. Ainunga di ida mataku haluaon nasian hoi. Na pinaradim di jolo ni bangso sudena. Bahen panodang sumodangi aka parbegu. Bahen hasangapon ni Israel bangsomi. Yohanes 14 ayat 6. Gabe di dok Yesus matu ibana. Ahudo dalani dohot asitongan, dohot hangoluan. Dang adong nasahat tuamai, ia so marhite siat ahu. Pada Yohanes pintu tolu ayat sada. Tidak hamu makudang ni polongan nabi nasabasaho ni amai tu kita. Etar kuardo kita akka anak debata. Tu di bahaya ini dang ditanda pertibion kita. Ay dang ditanda anggo ibana. Matius 5 ayat 16. Nang sangoni mah marsinondang parlitumuna di jolo ni halak asa di ida aka pambahena nadenggani asa di pujida sidama amuna na di banua ginjangi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sia bukuede 500 sia puluh pitu B ayat sada las mangaradema liturgi pasiaho. Ikut jupang do tikina sude home dohot bangso marsoba tu ibana. Tuhan Jehovah nama ngarajai digijang disaluhut akka bangso-bangso. Tapi gema liturgi pasiahon. Pesalmen bidu 22 ayat 26. Asahodo haroroan ni puji-pujiaku di tonga-tonga ni huria nariai. Kararokuma aka baga-bagaku di julu ni aka nama kabiari ibana. Pesalmen 22 ayat 27. Saimangan dosogot akan nadangodi dalam utongan. Ikon mamuji-muji Jehovah do akan do di ibana. Sayhumisa do rohamuna seliling. Psalmen 22 ayat 20 lu 20 sia. Ingoton ni isi ni lihat portibion mai. Gabe mulak manasida tu Jehovah. Dalam marsopa tu julom do sogut sude akka marga ni perbegu. Ai Jehovah do napuna harajaun. Dalam panggom-gom di akka perbegu. Pesalmen 22 ayat 30.
mangan jala marsoba do sogot sude akan agok nahum di tanoon marsinggang tujolona do sogot sude akan amarsikon rodi nama tegasi. Kesalmen pitu 72 ayat 8 sa Odisia. Dari mana mangarajai sia laut sa tu laut. Jala sia batangai ki tak ro dia ke ujung ni tanoon. Iko marsopa di jolona akka pangisi ni halongonan. Jala dilatan ni akka musuna orbuk. Salmen 72 ayat 10 dok 10 sada. Wadoni akar raja sian Tarsis dohot akap ploma somba akar raja sian Seba dohot Ethiopia mana ruhon lehon jala somba di sude raja ibana do aka parbegu mangolohoni ibana. Matius 2 ayat 1 dot 2. Asadung tubuh Yesus di huta Bethlehem di luar Judea. Ujuhina rajahon ni si Herodes. Roma kaparabistaran sian purba tu huta Jerusalem. Akanin nama. Di dia do rajana baru tubui. Nang hidahami do bitangna bitano abisaran. Alani i rodo hami sumomba ibadah. Matius 2 ayat 10 sahat rodi ayat 10 sada. Marnida bitangi maselas situtuma rohana si. Raos ibongoti mabagasi. Gabe diida madadanahi dohot Maria inanay. Tungi manukak manasida marsoba tuda dana. Tirukare ma arta nasida. Tere, hamijon, dohot akan angor, parsoba nasida, tu ibana. Amin.